молодцы, мужик. Да? Сразу видно, хорошо подготовились. Бу қазақлар концертін өлдіреді. Основной мана освещениеге қатты упор береді да бұлар. Да? Әй, жалғас. Ау. Сақынаны өте жақсы безендір. Рахмет, әке. Мен енді. Қалай ойлайсыз, освещение дұрыс па? Бірдеңе жетіспей тұрған сияқты. Бәрі дұрыс, тек жақсы өнер көрсету керек. Жарайды. Сонда қатты. Что-то қатты переживать еттім. Как думаете, получится? Эй, получится. Мен де бірінші рет сахнаға шыққан кезде қобалжығам. Айтыста шайтасқан кезде ма? Ойбай, шайтасудың өзі де өнер ғой. Еңсесі бірек. Мен тоже шайтасысалар. Үйде қарқымағанда, осы жерде қарқылам деп тұрсың ба шайтасып? Жүріңдер, дайындалайық. Чотан дайындық қалай? Братан, дайындық мощь қой. Потолок қойын деп тұрмын ғой бүгін Чотан. Қой, не көрсін деп жатсың соғырды? Ән ғой братан, хит қой, хит. Еділдің бойы ең тоғай. Сенде вообще дайындық жоқ еді ғой. Ой, братан, наоборот, осы жол дайындық. Дерзкий болды, профессионально қарадың бәріне. Номер один аранжировщикке барғансың ғой, короче. Примерно сен жабайын деп жатсың ғой, иә? Сөйтсе де болады пайда. Онда маған ашу керек. Окей, братан, атақ айта салшы. Әке. Қай сторада? Нұржан. Біз не қыласың, сен өзің дайынсың ба? Ата, дайындық мош қой, сахнаға шығып өртеп тұрсаң деп тұрмын ғой. Басын кессем деп едім. Әй, ата, не мистерге бірнәрсе деші? Ата, мен қазір жапсам бола ма? Әке, қалай қарсың? Жарайды, мен сен соңғы нөмір қояйын. Ес, рахмет. Бол, Сәуле, қайтасың, бастаймыз. Жүр. Ассалаумағалейкум, өнер сүйер қауым. Бүгінгі отбасы мерейі атты байқауымыздың концертіне қош келдіңіздер. Бүгін Нұржановтардың атынан шағын концертімізді қабыл алыңыздар. Сәуле, осы сенің құлағыңда не тұр? Әрине сырға. Ал құлағың ішінде ше? Кішкентайдан бері естіп келе жатқан қазақ әуені. Олай болса, ағайын жамағат, құлақтан кіріп бойдалар. Әсем әнмен тәтті күй демекші. Сахнада Нұржанов Арманның орындауында Айжан қыз күйі. Қарсы алыңыздар! Күшті дайындау жатсыңдар ғой. Енді сіз білесіз қой жеңшек, наканы не тұрғанымыз ба? Я, конечно. Сенің номерің күшті номер дейді ғой, идеальный прям концертті жабады. Ол просто идеальный емес, да? Ол хит болатын номер, да, жеңшек? Сомневаться етпеймін ғой саған. Макс, я тут подумала, не істейміз между собой враждовать еді? Семьямыз ғой все-таки. Бір конкурс үшін. Пайдай, жеңшек, сіз ше дұрыс айтасыз. Бір конкурс үшін кәдімгідей қырылып бітетін болдық қой біз. Семьядан главный бір адам барса болды. Иә, дұрыс айтасыз. Мен сіздің жақсы адам екеніңізді білгенмін ше, жеңше. Водички будешь? Жарайды, рахмет. Мен топ дайындалайын, иә. Все, күшті болды. Рахмет. Удачи. Аха. На войне все средства хороши, демекші. Это отправить тебя в туалет, а нас талант. Не стыжусь мне, дайындалмайсың ба? А у нас уже все готово. Делаю все, чтобы мы победили. А, қазір мен выступать едім. Түсіріп аш камераға. Мен едім. Кажется, жібересің ғой. Дұрыстап жаттадың ба? Ой, ойымдамыз.
Барлықтарыңызға бүгінгі біздің концертімізге келгендеріңізге үлкен рахмет. Олай болса, келесі әніміз біздің отбасы жайлы. Қабыл алыңыздар! Қошеметтеріңіз қайда? Есіңіз қайда? Сәлем бізге сәлем, жалғас пен азаттан, Сәуле Раушан апа, Лейла Амина, арман мен мақсаттан. Сәлем қабыл ал, және тағы бар, ең маңызды адам. Мен Ануармын, мен Ануар, мен ешқашанда ұмытпаңдар. Нұржантар, Нұржантар, сіздерге бүгін көңіл күй сыйла. Мен Ануармын, мен Ануар, мен ешқашанда ұмытпаңдар. Нұржантар, Нұржантар, сіздерге бүгін көңіл күй сыйла. Сәлем бізге сәлем, жалғас пен азаттан, Сәуле Раушан апа, Лейла Амина, арман мен мақсаттан. Сәлем қабыл ал, және орында ашып атқаның қара. Атаң қатырып атады. Мен Ануар! Ануарым, айырып атыр ғой, ә? Бір? Міне, нағыз тосын сый деп осынай. Арман және Ата Нұржановтар, қошеметтеріңіз! Адам бәрін ішіп болған қалай болады екен жау? Қоя салшы, алып беремін ғой, не болды сонша жылай беріп? Қазір мен шығамын. Қандай сөйлеп, неге мен білмеген? А мен кішкентай кезімде сен екі жас дедің ғой. Ал енді алдарыңызда Азат Нұржанов, мәнерлеп оқу өнерімен қарсы алыңыздар! Мен едім, мен едім, мен нарында жүргенде еңіреп жүрген ер едім. Иса тайдың барында екі тарлан бөредім, қай қазақтан кемедім, бір қазақпен тең едім. Өздерінде хандардың, қарны жуан билердің атандай даусын ағыртып, лауазымын көкке шақыртып, сұлтанын суға сұлатып, бабур қаншасын қақпалдында жылатып, ерінін еттей тесесіп. Мегабар, мен қазақлар че оқығанды бейлілі оқиды екенді. Жырға барсын түсіріп. Мен қан бұттып бір нәрседен қиналған сияқты оқиыпты қара. Басын кессем деп едім. Елдің бойы ең тоғай. Ел қондырсам деп едім. Туырлығын тескілеп, тоқым етсем деп едім. Азат аға кәдімгі беріліп кетті ғой. Сұлықта отырған хандардың, төрде отырған ханымның... Жоқ, суыңды ішіп қойдың ба? Қатын етсем деп едім. Жоқ, азат аға ішіп қойдың жаңа бәрін. Жетім етсем деп едім. Көріне, что ли, там же слабительный было. Хан сусының саралтын өзім ішсем деп едім. Ханның киген күреуке үстіме кисем деп едім. Қаны кейдей жүргізген қандасын жүрісін деп едім. Тілекті құдай бермеді, өздерінде хандарды осылай қылсам деп едім.
Bir, mene, mağız aktörlük şebirlikte bolsun ayt. Ya? Şimdi aytsam biz janyamız ben azatlı olsunu öner bar eken bilmekpiz. Bravo, bravo! Azat barını saldı o. Ye. Na, bastağın kese, bulaya bastağın ufansı re, onu şahtan. Jaray? Apa, bravo, umut kutabilirsiniz. Jaray, katıramı mı? Кстати, апа, атағаны подарок жайлы бір айтып алсайды қазір. Торпа айтып қоямын. Все, тогда я готова. Барлықтарыңыз менің қасымда неге сәуле шықпады деп ойлап тұрған шығарсыздар. Бұл сіздерге де маған да ерекше тағы бір тосын сый. Нұржантар әулетінің қыздарының орындауында керемет тамаша ән. Қол соғып қарсы аламыз! Estin kızlar aktan biz keng dalada jaynab ösken kızgaldaqtarımız biyik terge qoştarmız kökke samqar qoştarmız qiyalınday jigitlerden şan şuwağımız senin menen ümitlerden şan şırağımız jüreklerge armanbız mängi jumbaq jandarmız деген қоя. Сәуледі қалыспай. Айлада, сос кәген. Көрке жерімнің, арулар көрке елімнің. Ой бу, енді құрметті көрермендер, ренжімейсіздер енді. Бұндай-бұндай ханның қызында да болып тұрады ғой енді. Бұл ана техникалық ақаулықтар шығар енді. Жаңағы су есіңізде ғой, а? Мамау, апа сіздер керемет айттыңыздар. Келіндеріңіз алып кетсеңіздер енді ұят болады қазір. Жүр, жүр ғой, жүр. Ал енді құрметті достар, менің бір анау достарыма, бауырларыма, родныйларыма жазған бір әнім бар еді. Сон қабыл алыңыздар. Сөйлеш, қазақлар мақтанғанын ем, жайға қоятты. Үйлер барады. Бірде, мына бір түнде үйде жатып ұйқым келмеді. Сөйттім де, далаға шығып бір таза ауаштан іштедім. Далаға шығып айға қарап, достарым, бауырларым, мына родныйларым не істеп жатыр екен деп ойладым ағайын. Білесіздер ме асасын не істеп? Сөйттім де осы родныйларыма, бауырларыма, достарыма бір ән жазып жібердім ағайын. Қабыл алыңыздар! Где-то я уже это слышал. Лай! Эй, барау! Өзіме шашу ғой! Өзіме де сұрадым, жана бұрасын әйттім. Білі бар ештім. Уәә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 
Eyvah.
Bunda bizden kırgızların içeri. Karap tırsam dağı, ömürdün öp koyzanı, kızıktın alda beri, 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 beri. Karap tırsam dağı, ömürdün öp koyzanı, kızıktın alda beri, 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 beri. Rahmet. Ey maksat, ne bildirdin tak? Fonограммамды өршіп саған қайсыңыз? Ей, бала, нөмірім бомба хит деген қайда? Ой, әке кетеді ғой енді. Біреу просто дайындамаған сияқты ғой. Ой, осы кісі мен фонограммамды өршіп саған. А кім менің үстіме сұншасы жіберген? Мақсат осының бәрін жасап жүрген сен бе? Я? Ой, мама, сіздер білмейсіздер ғой, бұл кісі менің су берді маған слабительный араластырып. Қосымы, мен ішім білесімі ауырып қиналдың ғой. Ой, ойындары тұқталдар. Концертті қалай, немен бітіреміз айтасыз? Я құмағанда қарайыңыз бір бірлеріңіз. Ой, мен іштегі істен бұрадасы өзіңіз бұдыңыз. Бәке мен қатысы өзіңіз түсінесіз мен бұл. Ой, масқара сұмдық қой не?
қалды, мақұлды. Галина! Қоштасқан, ал енді құрметті қонақтар, көрермендер, көршілер. Біздің жанұямыздың шағын концертін тамашаладыңыздар. Енді мен басында айтқам, ең үздік нөмірге сыйлық бар деп, сол сыйлықты тапсыруға рұқсат етіңіздер. Ол сыйлыққа лайық біздің баламыз. Амина! Амина, қай сенікі? Әлі. Амина мен бірге кім барады? Барлықтарың барсаңдар да болады. Тайланд? Сен? Қайда Тайланд? Ол Жұмабайдың бірген тайы емес пе? Тай? Иә? Тайға пудер көтіп алдың ба? Тайланд, Тайланд деп қояды. Иә, байдың. Тайды сындырасың енді, загарал. Тайды. Тайланд, Тайланд, Тайланд. Концертке шақырғаныңа рахмет. Күшті болды. Енді саған ұнады ма? Иә, қатты ұнады. Шын айтамын, күшті болды. Біздің отбасы осы негіз. Көрдім. Саған негізі бірден айтайын деген. Мен де. Жоқ, мен бірінші айтып алайын. Мен Америкаға бармайтын болдым.